sejulo na kin masuk sa naon. Berapa? Rapi 24. 724. Digabung satu. Sebelah. Shalom. Selamat hari Minggu madi hita saluna. Ada orang sota mulai parminggota jumolo hita martangyang di bagasa rohata martangyang mahita. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita. Dengan rasa
akan rupasanai marhite anakna ilehon mai udarna duso ihau silani rarake dosata iasti baini ulima dewata oleh manusia las roham sumpama dewata kapoton daruga nasuti muli marhite anakna Tuhan Yesus marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tondi porbadia na tumapa langit dohot tanoon. Amen. Halo mohon Jehovah, jadi lehonon nama Tuho na pinangido ni roham. Pasahat madalanmu tu Jehovah, jala haposi ibana, asa ibana paturehon. Pahoho maroham maradopon Jehovah, jala ibana paimaima. Saya marahaposan tu Jehovah maho, jala ulahon nadinggan. Ay holong dorohani Jehovah mida uhum, jala dang tagamon tadi konon na akka naniasianna. Haleluya. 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 Martangi yang mahita, ale Tuhan debata jala amanami, sai togu-togu jala rajai marohanami marite-hite todimi, asa olohami manangihon dohot majalo hatam, sai pahot mahatam di bagasan rohanami, asalam ibaru jala lambadia rohanami, sai uru pima asalam marhaposan hami tu anakmu Tuhan Yesus Kristus, asa jupang hami hangoluan saleleng ni lelengna. Amen. Mari dimahita. Tuhan debata, sai ramotima, nanginohon dinami, hidupani doan nami, sarai paste, amion sude. Tangihon hamuma patik ni debata nanianet sian Matius 22 ayat 37 sahat tu 30 sia. Jadi didok Yesus ma siha holongam mudo Tuhan debatam sian nasa ate-atem, sian nasa hosam, dohot sian nasa roham, ido patik raya jala parjolo, alai dos do argani padua honon, siha holongam mudo dongami doson dirim, atong rap mangidogo mahita lau mangulahon naobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, lau mangulahon naobar tu patik mi. Amen. Marid de mahita.
Tato potima dosa tanah godangi tu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hodo na patupahon hasisaan ni dosa dihami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham, saya si maroham dihami, akan na mangarsakon dosa nami, saya sahapi ma tu bagasan rohanami hasisaan ni dosa nami i, lehon ma tuhami tondim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham, alai asa hot hami marahaporsiaon lau manggotapon nasa dosa dohot roha portibion, asa hupasahat hami diri nami tuho gabi pelian na mangolu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosata. Humokopita gabi durusa do ibana nasutumada dosa di bahet debata. Asa gabi hati goran di debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marede mahita. Turpuk epistel di mingguta saderion, iman tersurat di sada Korintus tolu, ayat 10 sahatu 17, tajahama marsika soring, di ayat 17 rapita majahasa, songonoma hatani tuhata, Kristusido ojahan ni huria, hobar tu asini rohani debata nanilehon nai tuau hopauli ojahani, songon binahen ni padibagas na bisuk na asing domuse pajongjong bagasi alai ganup mamatahon manang beha pangulaw na disi. Ay Dr. Pauli ojahan na asing dukon ni na adok ima Jesus Kristus. Asa molo di Pauli di atas ojahani manang sere perak batu na arga hau lam-lam manang durame. Gabe patardo nani ulani ganup air sogot di paluhosa ay papatarkon ni api mai asa api ido mengjumi manang beha ulaon ni ganupi. Molohot ulaun na pinaulinay jalaon na do upa. Ulangon ma ibana malua donian anggo ibana alai songon nani nienet sian api nama. Dang di boto hamu joroni debata hamu jalatau dini debata maringanan di bagasan hamu rapita di ayat 17.
agohonon ni debata do na mangagohon joro ni debata aina badia do joro ni debata ima hamu martua do akan atau mangyon hata ni debata jalano piopsa amin. Mari de mahita. Tahatidak koma haporsiatai songon hina tidak koni dongata sa haporsiaon di sandok portebion rak mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama perguguna suatu dosan na tumopa langit doho tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imanan itu tubuhon ni si Maria na gabi-gabian si Anton di Porbadia adorang sabubuhan ido tuhata na tumaur na bernit di panghuman ni Silatus na majatar pajal di bana di hau pinar silang na tua tubano turu dung ditanom na mula mengulu di are potoluhon na mana itu surgo lahun dulu siamun debata Jehovah amanai parguguna suatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditondi Porbadia jaladong sadahuria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatain na mandok mulak mangulu dosogo daging ni halak nong mate
dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Tabi gema titing nama sa di minggu ta sadarion. Selamat hari Minggu ma di hita damang dainang. Tabege majolo tikting di huriatta di bagasan sadarion. Ima di Minggu tanggal 1 November 2020. Naparjolo tikting namaragam. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu 20 sada dung Trinitatis. Jala topik ni minggutta ima hai baruon ni partodion reformasi spiritualitas. B. Surat penggembalaan na pasapulualuhon. Hobar tu surat penggembalaan na pasapulupituhon tanggal 2 Oktober 2020 ima manotopon pertanyaan mulai tanggal 1 Oktober. Toktong ma tapatupa di bagas tabi alani pandemi COVID-19 naso masohok dope. Hobartusi tapagajang mamuse tiki ima sahatu hari Sabtu tanggal 21 November 2020. C. Permingguan di Huriatta. Hobartu haputusan perhalado permingguan di Patupa opat hali di galup hari Minggu di Huriateon. Ima pukul 7 WIB bahasa Indonesia, pukul 10.30 WIB bahasa Batak, pukul 16 WIB bahasa Indonesia, pukul 11.30 WIB bahasa Indonesia. Boima terbuka ibadah live streaming dohot cara dibuka YouTube channel HKBP Resort Tanjung Sari, dohot Facebook channel HKBP Resort Tanjung Sari. Khobar tusi ruas nanang parsidohot tu permingguoni asa jumolo mendaftar tu perhalado sektor tabik. Jalaikon marsitu tu dohita mengulahon protokol kesehatan. Ibaratna pakai masker, cuci tangan, jaga jarak, jala taparade mah hand sanitizer, akka dadanat nama rumur di toru ni 10 tahun, dang boy dohot marminggu di bagas garijatta. Dia karuas na seboy mabuka YouTube, tapake ma acara ibadah naung ni sagihon ni akka situa sektor tabi. D. Ruas na tabba. Mulai minggu sadarion, gabe ruas ni huriat tama ima keluargani perjulu. Amatta Joseph Rohaniawan Tarihoran, inatai Natalia Boru Sidabutar, rap dohot 2 yanakun nasida, ima Yohana Ulina Tarihoran, dohot Odilia Artanami Tarihoran. Pindah sian hak huria HKBP Resort Andam Dewi, Distrik 9, Tapteng Nias. Alamat Jalan Pendidikan Komplek Residen 2 nomor C3 masuk sektor 7. Napa duahon? Amata Unggul Hasibuan inatai Duma ST Borustanggang. Pida sian huria HKBP Dame Luban Nabolon Resort Dame Luban Nabolon. Alamat Jalan Bungarinte Perum Setiabudi Paradise nomor G1 masuk sektor Sadabi. Horas ma dinasida jalarap mahita memuji dohot pansangap tungani marhite akka ulaun di huriat tahun. Nanaing merbagas tikting perjolo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma David Prawira Simurakir, anak niamata Edward Simurakir, tubuh di inata F. Nendi Borusihaan, ruas ni huriatnya sian sektor opat E,
Dohot Orwana, Winda Christine Boru Tampu Bolon, Boru Niamata Arnott Tampu Bolon Nahinan, Tubuni Inata Evalina Boru Gultom Nahinan, Ruas ni Jemaat HKBP Polonia Resort Medan, Pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Sabtu, tanggal 7 November 2020 di Gereja HKBP Tanjung Sari Resort Tanjung Sari, masuk pukul 10 WIB. Konseling pernikahan di Patupa di hari Kamis tanggal 5 November 2020 mulai pukul sia WIB, maringanan di konsistori. Napaduahon tikting perjolo naing majalu pasu-pasu perbagasun ma Dr. Gigi Margaret Joita Boru Sianipar, Boru Nyamata Dr. Andus Kardi Sianipar, Tubuh Ninata Dr. Anda Armita Rosita Boru Panjaitan MT, Ruas Nihuriata Sian Sektor Onom, Dohot Octavianus Mangatas Samosir ST, anak Nyamata Dr. Andus Raya Agustus Samosir SE Nahinan, Tubuh ni Inata Dr. Anda Repida Boru Stanggang, Ruas ni Jemaat HKBP Perumnas Simalingkar Resort Simalingkar Medan. Pasu-pasu perbagason di Patupa di hari Jumat tanggal 10 November 2020 di Gereja HKBP Perumnas Simalingkar Resort Simalingkar. F. Ruas Namoru Manang Namoding. Nah di hari Minggu tanggal 25 Oktober 2020 nunga maruzungolu Inata Theodor Borunababan, tutup umur 80 tahun, ruas tanggungan ni keluarga Situa Baginda Manurung, Deslina Epa Borosiburian, Sian Sektor Opak B. Alamat Jalan Seroja 5, nomor 9 Simpang Melati. Tatangyakan ma, anggiat tumi utarapul keluarga ni na tininggal honna, jala toktong di Pargogo itu hatta. Bunga di altar, di Minggu Sadarion tanggal 1 November 2020, bunga di altar na pinarade ni NN, Sian Sektor Pargodungon. Siala tongon Sadarion ulang tahun pa 40 waluhon. Huriata pasahaton mauliate, jala selamat ulang tahun ma dinasida. Pelajar Sidi Angkatan 2020. Sehubungan dengan akan berakhirnya kelas pelajar Sidi Angkatan 2020, maka dengan ini diberitahukan kepada seluruh pelajar Sidi dan orang tua. Huria akan mengadakan ujian tulisan dan lisan bagi pelajar Sidi. Ujian tulisan diadakan pada hari Sabtu, tanggal 7 November 2020, dimulai pukul 15 WIB di gereja. Dan ujian lisan yang didampingi oleh orang tua akan diadakan pada hari Minggu, tanggal 8 November 2020, dimulai pukul 14 WIB. Acara naik sidi dilaksanakan pada Minggu, tanggal 29 November 2020, di ibadah dimulai pukul 10 WIB. Diminta kepada seluruh pelajar sidi agar segera mengumpulkan fotokopi surat terdidi dan pas foto berwarna 3x4 cm 2 lembar. Paling lambat hari Minggu, tanggal 15 November 2020. Hona RPP. Hona Ruhut Pamisangon. Mamuka Minggu Sadarion, tanggal 1 November 2020, Balima Sian Huriatta, Dorlika Boru Sibolon, Pardihuta ni Amatta, Petrus Budiarto Siagian, Sian Sektor 2A, di Siala Mahilolong Tubawana Asing, RPP Bidutulu .6.C, halaman 35. Namangihut, Panitia Pesta Tahun Sending HKBP Tanjung Sari 2020, Pesta Gotilon. Di hari Minggu, tanggal 8 November 2020, Patupaon ni Huriatta do Pesta Gotilon tahun 2020 di Huriattaon, ima ibadah khusus
pasahaton mauliate nirohatta, siala dengan bahasa di debata nata jalo di bagasan na satau bolonon, tapasahat mai di bagasan las nirohatta, marhite amplop naung di parade panitia tuhita, jala masuk mahita pukul 10 WIB. Sehalinaya manginang unang lupa hita, hala biasa hita masuk tonga 11, masuk mahita pukul 10 WIB. Siala haradeotta di pasahat huriatta mauliate. Tuhattama nama masu-masu hita. Nalu biturang boi mata jaha di tik-tik cetak. Perlombaan boi mata jaha di tik-tik cetak. Dewan koinonia, sekolah minggu ibadah khusus. Pada hari Minggu tanggal 8 November 2020 akan dilaksanakan ibadah anak sekolah minggu di gedung baru dimulai pukul 8 WIB dengan jumlah peserta yang ditentukan oleh guru sekolah minggu sebanyak 50 orang dengan kriteria khusus kelas 5 dan kelas 6 SD. Jadi dibatasi doa manginangnya 50 halak ketung nunga diatur guru sekolah minggu tahun. Alana menjaga protokol sabui kita tetap sehat. Dewan Diakonia ruas nomor ulang tahun. Nah di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2020 marulang tahun pa 70 toton ma amata maringan gurning tubuh 17 Oktober 1947 sian sektor Tolube nunga di pasahat Cendramata Bibel marhite perhalado sektor di Minggu Nasalpu. Kuria pasahaton selamat ulang tahun ma dinasida. Parhepengon taida ma di laporan keuangan akka pilihan bulanan perpuluhan dot akka hamalateon. Di akka naso masuk dope di tik-tik sadarion di hari Minggu naneng Roma di tik-tikkon. Mauliate ma di sudai ruas na pasahaton pilihan bulanan dot hamalateon perpuluhan dot partisipasi tuaka ulan huria. Lam ditabai tuhatta ma pasu-pasuna dihita saluhutna. Songonima damang dainang tikting minggu tasadiron. Tapasada marohatta martangyang mahita. Mauliate ma Tuhan di pasah rohanami tuho di bagasan tikyon. Imale Tuhan di nama kilala dohami holan asi doh dengan di basamdo natari partuhami ganut Tuhan uban boy hami marhahi pason jala boy hami Tuhan marpungu di bagas joromon laho mamuji pasangapun ho. Ari Tuhan di pamujon nami sadarion asiroham jaloma Tuhan pamujon nami baen sangap di guarmu. Suak songoni Tuhan nang di ruas ni huriam nama muji ho sian bagas nabe toktong do pasaton nami asa homa Tuhan nama dongani jala nama ngaramoti nasida saluhukna. Dihami na pungut dison Tuhan. Suak songoni disude ruas ni huriam HKBP Tanjung Sarion bonun nami ma bitang yang nami mulai sian na met satu nama godang sian na sumarsikola depe satu na marsikola do na di perkuliahan na tamat sian perkuliahan suak songoni na mangalului akka perkarejuan nang akka na kareju pele Tuhan suak songoni nang dina tua-tua nami akka nang lansia sude na Tuhan bonon nami matujulom pasu-pasu mahami salut na Tuhan ho mana mangatur ngulu nami Tuhan ho bartu asi dot kolong nirham dihami ale Tuhan marhite tikting naung hubegi hami sadarion ruas ni huriam natabba di bakasan tikyon pasu-pasu ma asa gabi ruas siuloiho suak songonina neng merbagas ale Tuhan pasu-pasu mana sidia Tuhan tutikina neng ro asa toktong gabe ripe nadinggan ripe siuton hona sida
tutiki nanaing ro. Lumubi ma Tuhan dina hubegi hami di tik-tik sadarion di minggu nak salpu nunga jumulu marujung ngolu sada ina sian ruas ni huriamon atok Tuhan di sude keluarga nati ninggal hon nasida asa tok tong maho na mangapuli nasida tutiki nanaing rorope suak songonia le Tuhan di pelajar sidi nanaing ujian tu minggu naro tok tong maho na madongani asa mardalan doh denggan Tuhan ruas ni huriam nahona ruhut pamisangon parmahanion asiru hamale Tuhan molo tukpe hona RPP nasida Tuhan dalam murid Tuhan laho paingoton nasida asa tutuk kinaneng ro boy Tuhan marhamu bau ni roha alani Tuhan pos rohanami natok tong donganamu nasida suak sonin nang akka keluarga nasida pe. Ale Tuhan namar sakka mahami huriam HKBP Tanjung Sari tu tanggal 8 November tahun 2020 lau patu pahon pesta gotilon ima ale Tuhan di nama kilala hami di asi dohot dengan dibasam natari partuhami suak songoni di gudang ni pasu-pasumi nahu jalo hami ale Tuhan sahat tutikion lumubi male Tuhan sahat tutikion di luas ho hami Tuhan marhahi pason sudene Tuhan asini rohamdoi alani mauliate mari ho Tuhan di hahi pason na pinasahat mutu hami jala toktong maliat di hami hahi pason asa tu minggu naro toktong bu hami Tuhan marlas ni roha memuji pasangat pun ho marhite pesta gotilon nanaing sipatu paon nami dope molo tungarong sianak kadongan nami Tuhan namar sahid lumuwi man na terpapar COVID-19 ali Tuhan na basah asiroham homa Tuhan na mangubati na sida pasu-pasu ubat pasu-pasu si panganom pasu-pasu pangubati asa dalan mumay Tuhan pamalupon parsahiton sian pamatang na sida di pesta nami ali Tuhan homa toktong na mabuka rohani hami ganup ruas ni huriam HKP Tanjung Sari asa tok-tok kami Tuhan boy marlas ni roha tuk sadia pe Tuhan na boy hupasahat kami marhite pesta amplop na neksi papungon nami tu minggu naro pos roha nami Tuhan sian horoi saluhupna alani di bagasan las ni roha mi Tuhan pasahaton nami mai tu hari minggu tongon di pesta kotiloni ale Tuhan suak songoni nang di ruas ni huriam nauk pasahaton hamulateon suak songoni akka DPR perpuluhan dot sudema Tuhan akka partisipasi bonon nami di tengang nami pasu-pasu nasida Tuhan tabai akka pasu-pasum tu nasida na maragami asalam maralas ni roh hami suak songoni ma Tuhan ali Tuhan tung nasubudo pe pasahaton hamulateon pos rohanami tutik kinaneng roh tabay nang dihami tong akka pasu-pasumi asarap marlas ni roh hami saluhupna ruas ni huriam HKBP Tanjung Sarion lao pasangap punho ale Tuhan di bagasan tikyon sato kenari naing bigyon nami ma hatam na badiyai ima le Tuhan buhal ni daging lumowi ma buhal ni todinami atong Tuhan suruh matodim to di perbadia tu bagasan rohanami ganup asa badia rohanami jala ajari hami Tuhan leon bisuk nasian hoi Tuhan tuhami asa boy hami Tuhan mangatusi hatami lumowi ma mangulohotsa di nami sigarupari suak songonima nang di naposom nalau patol pason hasit tongan ni hatami ima di amang nami padita Dr. Martongo Sitinjak asi maroham Tuhan say tabay manang dinasida hahipason tabay tirni roha tabay bisuk dohot pangatusyon nasyan hoy samarhite hatam naneng patol hoson nasida gawe lamtang haporseon nami tutiki naneng rorope suak songoni nang di keluarga ni amanami Tuhan toktong maho na madungani nang sude akkana pinikiran ni rohani amanami basan tikyon Tuhan homa Tuhan na patuluson
alai hobbar mai tu asi dot holong ni roham. Ale Tuhan, hudang dudu sanami ale Tuhan. Di bawah ini tok-tok kami mangidu hasesani dosa nami. Sesama Tuhan dosa pangalesan nami. Asa marhiti Tuhan lam tau kami majalo dohot makam la tehon pasu-pasu mi. Dina hurak sikop Tuhan tangiang elek-elek nami dosa tikyon. Asiro ham dihami pasikop mai marhiti-hiti asi dohot holong ni roham dihami. Mauliati ma Tuhan diho jalo matangyang namion alani asi ni roham dihami. Amin. Tapuji Tuhata marhite ede nomor 724 uhut pasahaton pelian sadaa dohot sadabe. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imam mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli di minggu tasadarion imanan yanet sian dua raja-raja bidu 20 tolu mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 14 tatangi hemma
Dungi disuruh rajai masuruan asapa luhuton tujolona saluhut situa sian Juda dohot Jerusalem. Dungi nakok marajai tujoro ni Jahoba rap dohot sude bawa sian Juda dohot sude pangisi ni Jerusalem rodiah kamalim dohot panurirang dohot sadok situan natoropi. Tole akan namek rodiah kana magodang. Laos didokom majahat tu pinggol nasida saluhut hata ni buku perjanjian na jupangi di bagasan joro ni Jahoba. Dungi jongjong marajai tu labung tiangi lah mabahen parpadanan di adopan di Jahoba. Ikon naeng mangihutun tu Jahoba dohot mangaradoti akatonana dohot panidangionna dohot aturanna sianna sarohana dohot sianna saate-atena laho pahotton hatani padanon akana tersurat di bagasan bukuon. Jadi sadok bangsoi mangudukon padani. Dungi di dokor rajai masih tuani malim hilkia doh aka malim paidua doh aka sejaga pitu asa paruaron nasia joroni Jahoba sude ula-ula akan napi naulin di bal doh di sobaun asera doh di sadok parangan ni langit laos ditutungi bana maluhuk nai di balian di Jerusalem dia kaladang martopihon sungai Kidron jala sirabun nai di dokon buanon tu Betel. Dungi di paijur rajai mahalak malim-malim akan pinabaki ni akka raja sian Juda asa manutung dau panasida dia katabak akan di bagasan hutan Juda dohot humaliang Jerusalem tole huhut akka jolmana manutung dau padibal di mataniari di bulan dohot di sudi bintang ima sadok perangan ni langit. Di dokon rajai huhut parwaron gana-ganaan asera sia joroni Jahoba tubalian ni Jerusalem tururani sungai Kidron laos ditutung doi dirurani Kidron jala digopui gabe sirabun jala sirabun nei disaburhon do tu tanoman ni halak situan natoropi. Akup ni dilohai do aka bagas ni bawa akana marjol mahon bawa akana madonokon joro ni Jahoba inganan ni paropuan akana martonun abi udung-udung di sobaon asera. Dungi didokom marosude malim siana kahutan di Juda jala diramuni akka tabak panutungannya akka malim di daupa olak nigeba saha rodi berseba jala dilohai do akka tabak di partukuan tole tabak di haroroan ni bahal ni si Joshua iduk ni hutai na di habirang ni ganup jalma na masuk tu bahal ni hutai alai anggo akka malim ni tabak dang jadi mamili di atas ni langgatan ni Jahoba na di Jerusalem asal mangan sagu-sagu nasonia soman nasida di tonga-tongan ya kahanggina diramuni ibana hutopet na dirurani akka anak ni sihinnom asa unang terbahen manangi sebe pabuluson anakna manang boruna sian api laho mamili tumolo di paholang dohut hoda akan naniapus niaka raja sian Juda pasahaton tumataniari sian labung pitu laho bongok tujoroni Jahoba tukan bilut panganan ni netan melech ni halak parhalado na maringanan dia kealaman alai yang gohureta ni mata nyari ditutung doi di bagasan api dilohai rajai huhu langgatan akan na di atap taruk ni bilut pergijang ni siahas akan na pinauli ni akan raja sian Juda tole langgatan akan na pinauli ni si Manase dina dua alaman ni joro ni Jahoba dan adong tinggal di sinang gosada jala sirabunai di sir-sirhodo tu sungai Kidron tole tabba akan ni adopan di Jerusalem tukan siamun di dolo hamagoan akan pinauli ni si Salomo raja sian Israel di sobahon Astarot bias-bias ni halak Sidon dohok di Kamos bias-bias ni halak Moab dohok di Milkom bias-bias ni halak Ammon luhut nai diramuni raja ido diponggolhon huhut akka tiang panobaon jala ditaba aka sobaon asera jala digohi hajong-jongan nai dohot holi-holi ni halak namate ido sahatna hurian itu hatta sadarion taingok do reformasi ni Martin Luther jalan atuari tanggal 31 Oktober tongon ma 500 tahun
dung di pamasa Martin Luther reformasi huria. Ahadona di reformasi nunga terliling huriai ditikii mangalului pangomuan godang hamajuan nama cai balga jala di papunguna sida sinamok godang laho pature bagas joro nama ceuli huhut laho papunguna kasere di tonga-tonga ni huriai ga bisa ada kebanggaan ni huria alai laho patu pahoni pola di gadis nasida surat manesa dosa manang diguari indulgensia. Jadi mulu mardosa sada halak boy dituhor surati laho manesa dosana. Jala molo didanggurhon sere manang hepeng tupoti parasiani sesa dosana. Jala molo lam denggan pabahenanna di tonga-tonga ni huriai lam godang na binaenna sesa dosana. Gabe ahana pinatupan ni zolmai inama dihirim laho paluaho dirina sian hamagoan asa bongot tu haluaon bongot tu hasonangan asal masih sejahtera mamora sangap alai nunga ditadikon nasida be hasitongan. Jadi marukil masih Martin Luther sada malim natading dibiara saya dijahai bana ma bibeli dijahai ngasalaon ninai bana dang dapot haluaon alani habrujuan ni jolma dang dapot haluaon ala hina denggan ni jolma alani naung malua do jolma asama bain na denggan ala naung malua do jolma asama bain habrujuan hape nga terbalik ala na burjui bana gabe malua ala na denggat di bain mana gabe malua nunga ditarik ko ni bana huaso ni debata ngahira jolmai be namanot Tuhon haluaon ngahira jolmai be namanot Tuhon hasangapon ngahira jolmai be namanot Tuho perdalanan ning uluna dungi ro Martin Luther madok daung dak songoni holan Kristus dosi sobaon holan Kristus dosi palua holan Kristus dona mangalehon hanguluan nasora suda holan Kristus dona manesa dosata solus Kristus bongot hita tuha mateanna bongot hita tuha heheonna bongot hita tu sitaononna asama lua jolmai sia dosa dohot hamatean naung ni warison ni si Adam tu tonga-tonga ni jolmai Kristus tu si palua jala holan asini roh hadoi sola gratia hadoi. Jadi Kristus nong matei paluahon hita asini rohani di batas sabing doi sola gratia doi dangala ni haburjotai dangala nama carikot hita di debata dangala ni hina denggat tangoni dangala ni hamalotai alai asini rohani di batas sabing doi sola gratia doi haruma jaloi pedang marhite haburjuon sola fide do holan haporseao asa sola gratiai iman nabi nahin di debata hibul siad dirina
Soala ni nabinaen ni jolma, ima sola gratia. Ia sola pide ima hibul tajalo asini rohai somarlaok without reserve. Ida sola pide. Idia mabotoni. Adong mana makilala di nipi, adong nama kilala di filsafat, adong nama kilala di budaya, adong nama kilala di hasomalan, adong makilala di haboyon, hapistaron, habisuhon. Alai si Martin Luther madok daong di bibeli do jupangi. Sola scriptura jama bibeli. Ai makatai debata tu homar hite bibeli. Jala mangula do hatanai di bagasan dirim molo di tangihon ho debata. Jemolo majahabi bil hita dang sepikirat tatangihonota. Selama Alkitab dibaca tanpa Tuhan berbicara, itu hanya sebuah cerita. Seindah apapun kalimat-kalimat di dalamnya, sedalam apapun falsafah di dalamnya, setinggi apapun nilai-nilai filosofi di dalamnya, kalau bukan Tuhan yang berbicara saat engkau membaca Alkitab, itu hanya cerita saja. Hanya filosofi saja. Hanya nilai-nilai moralitas saja. Hanya nilai-nilai kebajikan saja. Tetapi kalau Tuhan yang berbicara lewat Alkitab yang kau baca, itu artinya firman Tuhan telah bekerja di dalam dirimu. Sola Scriptura. Jala saluhu nai. Dan asa hebat dohita daong, asa bongok dohita tu hasang apon ni debata, bongot hita tu haluau ni debata, asa ha porseo taon, ha kristeno taon, maruzung di soli deo gloria, hanya untuk kemuliaan Tuhan. Jadi reformasi na pinatu panesi Martin Luther 500 tahun nong salpu. Mulak mahuriyai itu dasarnya back to basic, kembali kepada yang semestinya sebagai gereja, kembali kepada yang semestinya orang percaya. Solus Christus, sola gratia, sola fide, sola scriptura, soli Deo gloria. Alai dao ribuan tahun nong salpu ada orang so reformasi ni si Martin Luther, heado masa reformasi di bangsa Israel. Alai marasing carana. Molo si Martin Luther diusir do ibana, dipalau do ibana, dipenjaraho do ibana, diancam do ngoluna, ikonna ditabuni ho do ibana, ikonna mulak ibana tu sada desa, ikon mai solat ibana di si, ai torop halak makasogohon ibana, torop halak nama musui ibana, torop halak nama do ibana, naso hasea do on, dangu duhot tu pamareta on, dangu duhot tu paus on, dangu duhot tu nama ruasonina, dikesampingkan masih Martin Luther, diusir masih Martin Luther, dipenjara masih Martin Luther, disakapi ma hosana ikom mate. Jadi reformasi itu di zaman Martin Luther ya tidak enak cerita saja. Dak turi-turiar reformasi dah. Dak cerita omong kosong dah. Dan janji-janji sorgawi yang tidak bermakna dong. Reformasi dan transformasi itu adalah kehidupan real, di mana seseorang menggumuli dengan batinnya berdasarkan firman Tuhan, dan dia rela menghadapi derita, dia rela menghadapi kesulitan sebab Tuhan berkuasa, Tuhan berdaulat. Kemuliaan Tuhan adalah indah pada saat derita. Kemuliaan Tuhan adalah indah dan kuat saat mengalami tekanan.
Sebab Tuhan yang berkuasa. Alai berbeda do di zaman ni si Josia, idamu mada ayon si Josia 2 tahun ngadi angkat raja on. Alai anggo reformasi no dupe maru umur 25 tahun ibana. Jadi poso-poso dupe o ngai angkat gabe raja on ala tibu mati amongna. Alai amongna opungna di pabekkalahoma akka sobaut tu bangsa Israel. Adong Madewa Bal, adong Asera, adong Moloch, do karagam nasing. Di pabanda sida akka sobaut tu hutana. Jala diangkat rajai malimna. Diangkat pamareta akka upungna bapakna malim nama nobba Moloch, Bal, Asera, dohot akka ragam ni akka sobaun, akka tabak. Dibabakit. Tujuanna nadenggan mangihuton na sida asa boha asa sudi akka sobaonon mamasu-masu na sida mangalehon hamoraon mangalehon hagabeon mangalehon hahipason mangaleo cuaca nadenggan ya do rap kursus sau dohot sadahalak nasomarugamo free thinker dan adong mugamona jehu pabua ma awalak Kristen doniku bah turine mana oh tebu do gabe halak Kristen ne mana ai wasa tebu sona harok kaporsia muniku dam laudo tu gereja inna bah marhuo tu gereja aka berjudo Tuhan munaini na baidu dah jadi hupangido do Tuhan munaya saya pasu-pasu awinna ala Tuhan na berjudo Tuhan munai bigiin. Jero ibana tu gereja martangiang menghuton ala Kristeni martangiang asa dohot ibana tarpasu-pasu. Alia kulit tu gereja ulawan ibana. Tukuil pelau doawan ibana. Merhuau tu si. Bah, ayah ka Tuhan ni Allah ibe burujuro masu-masu ina. Jadi lawa tu si asa di pasu-pasu awin. Tu sada sobaun iman na dedikasi di ibana tu si. Diabdikan ibana dirina tu si. Diabdikan asa pengabdian nai mangalehon narikot tu ibana. Jadi di sobbama songono putana jolo di sobbama nenek moyang nak di lehoma manuk na pinadar ya soi lomok-lomok ibatu gijang ngilamari asa di pasu-pasu opung nai tarsongoni mah carane alahi na jolo. Ala di zaman na modern dak songoni di sobba ibana di dedikasi mana dirina tu teknologi. Terus teknologi dioloi ibana asama mora ibana di sobba ibana konsumerisme di sobba ibana hedonisme di sobba ibana doa asa semeruttung imana jadi roh-roh modern dang be nenek moyang dang be konsumerisme hedonisme doa karagam nasing individualisme dia menjadi roh menjadi sesuatu di mana orang mendedikasikan dirinya. Jadi ida hitam ada sipata Roma pandemi kontarboto ma adong do gunana dang nalas rohat taro pandemi COVID-19 on. Ale adong do gunana HP naroha. Ngamulai betong nuang sanga jol matinggal di Jabu do hotak keluarga te. Do anak kon na amak tahe naroha. Adong do HP gunana nakpe ngamorusin mot moru dotong ada yang bergerak be jol maon ganu pari lah mangula alai dampak na ima ngamulai biarong percakapan di tonga-tonga ni keluarga natuari mabasa ada seminar kami via Zoom tu ada resort di Jambi berbicara tentang keutuhan keluarga ternyata tingkat perceraian makin tinggi dan perceraian orang muda. Agak terkejut doa mebegi pak katayoni bah ngasongoni HP borak nanguluon nin naroha makin tinggi perceraian di pengadilan negeri dan di pengadilan agama tatu sudah lapatan niate mulai perceraian di pengadilan negeri berarti halak Kristen mai mulai pengadilan di pengadilan agama naso Kristen mai adong go pengadilan agama khusus sida ada sesuatu yang hilang dari hidup kita.
didedikasikan hidupna tu ekonomi sampai lupa parsaripeonna, didedikasikan ngoluna tu karir, tu jabatan, sampai lupa hina denggan nina mardonga caripe, hina tabu nina marianakon, sampai lupa bahwa kehidupan bersama itu di hadapan Tuhan adalah di tengah-tengah keluarga. Di situ inti beriman. Inti beriman itu ada pada kehidupan keluarga, ada pada kehidupan suami istri, ada pada kehidupan ayah dan anak. Sampai lupa torop zolmai. Jadi disobai bana sobaon modern. Disobai bana ekonomi, kemakmuran ekonomi, kemajuan teknologi, jabatan yang tinggi, nama besar. Akhirnya Tuhan dilupakan. Songoni mamasa tikini Israel. Isobai nasida masudi. Ngadoh rajai marsoba. Doh gariada rajai do tehe mangangka malim. Pamaretai do tiki mangangka malim. Tubal, tuasera, tumoloh, do ragam nyaka dewa-dewa nasing. Dungi Roma malim Hilkia. Dapok nama buku perpadanan di Bagas Joroi. Di Bereng mah. Anyo buku perpadanan Raja Josia nina. Dungi di Jahar Raja Ima. Di buku adong ma aturan-aturan ningulu, adong ma disi aka pertonaan, adong ma disi aka arahan-arahan kehidupan, peraturan-peraturan ngalengkap bedisi. Nungadao ngulu ni atorofisiani, nungadao ngulu ni bangsoi. Dung itu matangis masih Josia. Songor raja ibana tu matangis ma ibana, diribahi ibana majubahna. Marsinggang maibana mangangguhi maibana diadopan di debata sama Tuhan dosa ni bangsoon sama dosa nami nungahu tadikon hami ho nungahu tinggal ho kami patik padua honi dang jadi ganaumu jala dang jadi sumanonmu manangahan adi banua tongaon ron di bagasan aek nadi toruni tano yang gutunggabe si sobaon manang siulo nungahu tadi kok kami Tuhan ninna Raja Josia mangangguhi maibana bohana mabenom palua ho bangsoon ninna rohani bana lamar niay naman nong bangsoon mulu lam daw siya Tuhani dungi di jowi bana ma akka penatua akka raja adat akka imam akka malim akka kepala desa sudi papungi bana ma akka name nama magudang di papungi mana toropi dungi di dohibana ma odo hatani Jehovah sioloata beta mahita mulak tu ibana ta reformasi maha porsiauta ninna ta reformasi ma partodiota ninna mulak mahita tu debata taului mapatikna taului mahatana songon nani dok ni Tuhan Yesus odo urak ni patihi haholong Tuhan debatam sian nasa roham sian nasa ate-atem sian nasa pikiramu dohot sian nasa gugum haholong dong ami dosod dirim ahadu dirim adong roha adong ate-ate adong pikiran adong gugu haholong Tuhan debata haholong jolmain mulak mahita tusi tauloi ma debata jala holan debata tahaholongi madongata ninna dungi torihu nama paharuar mak kagana-ganai segerejo nina paharuar ma parsobauni siano nina tutungi maina mosohi mai bolok ke mai tu sungai Kidronan nina ba mai gabe orbuk sude nina gabe orbuk ma akasobauni nina paharuar sia roham paharuar sia nate-atem paharuar sia gugum paharuar sia pikiranmu idu bana dido epistelina
yakin ingot hamu ma da bagas joro ni debatado hamu da toddi ni debatado mian di bagasani dangadong ojahan na asing ni Tuhan Yesus atong tapai baru mak ngulut tak hapor seota tauloi ma Tuhan Yesus jala taloas batin kita itu, inner life kita itu, spiritualitas kita itu, bagian terdalam yang tidak bisa dijangkau otak kita itu, yang tidak bisa dijangkau orang lain, yang tidak bisa dijangkau orang dunia, hanya Allah yang bisa masuk ke dalamnya, hanya firman Allah yang bisa masuk ke dalamnya. Open your heart, buka dan izinkan firman Tuhan, kuasa Tuhan masuk ke dalamnya. Maka kita akan bahagia. Tidak ditentukan oleh keberhasilan atau kegagalan. Tidak ditentukan oleh kejayaan atau kelemahan. Tidak ditentukan oleh kekayaan atau kemiskinan. Tidak ditentukan berhasil atau gagal. Tetapi ditentukan oleh kuasa Tuhan yang mengalir ke dalam diri kita. Oleh karena solus Kristus. Hanya Yesus Kristus. Martangyang mahita. Aliamang mauliate diho. Ala di pasunggul hoko hamenwaing musay pay baruhon partodion nami. Di tonga-tonga niya kasobaon na baru ron waing tu portibion. Nasay manait rohani na toropi. Manait pikiran. Gugu. Roha. Do soni nang partodion ni jolmay. Alay nuaing nga di palua ho hami Tuhan. Di pai baru ho marhiti Tuhan Yesus Kristus nong mati humakopami nong manesa dosa nami jala asinir hamdui. Dangalani haburjuon manang alani habuyon nami. Tungalani asinir ham sabing gabe dapotan haluaon hami. Dapotan lasniroha jala sepatugu mahaprosyon nami majaloi. Paringgas rohanami marsaor dohot hatam nabadiai dibuk marhite buku nabadiai jala seluas ngulu nami pasang apon ho dia ketika Tuhan loas mahami pai baruhon haporseon nami patar di tonga-tonga ni akapar saripeon di tonga-tonga ni keluarga asa takas disihui lalahami makka holongi ho dohot makka holongi saluhut isi ni bagas nami jala mololo asomungoni hebang tu tonga-tonga ni natorob tu sudi ruas ni huria tu tonga-tonga ni masyarakat na humalia kami hupuji hami ho Tuhan sai songgo pimahami marhite tua nasian hoi palua sudi ruas ni huriam siap paru kilo namasa nuaing di portibio na salam bisuk majamot terdiri di haroroni virus COVID-19 non marbisuk jala malo paholang diri sia sahiti alai huhut malo mangulu nakpen naung di tonga-tonga ni portibion sahiti tong hami marsihohot maka holongi ho dohot maka holongi dongan nami saya palua maka ruas ni huriam nuaing molo nunga tungadong namangotak tu hapuguson alani maulnya kaulaon nasomardalan tatak manasida jala saya pahehe akan atorop masyurupan atau pe baru maulu nami pai baru maha porseon nami pai baru ma partodion nami di bagasan Tuhan Yesus Kristus dohot toddi porbadia naung sahat tuhami bahen hasangapon ni debata ama amen.
tolu jong dot kita. Sai palu amaruasmu siana samu sian roh dagingke oh sami maale Tuhan kasih rohani Tuhan laju muncul keluar laju muncul keluar tatangnya koma peliata ali di bata amanami na di banua gijang hodo harorwan di salut si leon na denggan loh na saulibasa na mauliutus upasahat hami masyana ni lehom itu hami pilihan nami tuho saija lo may gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asaho parasya kami pilihanon pati buluhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon itu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Aliaman namin na di banua gijang sarajay mamarhiti-hiti tod di perbadia saluhut huriani halak Kristen asamian hami di poda napi nodahon ni hatam jala say pergugui mahami mangihuton ho ari-ari say patugu maha porseaon ni akan porsea di ho asalam di boto mangihuton hatam jala asalam di tadabe hanguluan nasian hoi akup ni pasu-pasu mahatam na jinami tahon tu saluhu jolma dohot tuaka parugamona asing asalam rarat harajaumu jala monang jala asatalu harajaon ni sibulis pasu-pasu mapamaret tarap dohot akadongan na nagumonggom hami saile homma tu nasida hapistara nasian hoi asa diboto mangatur hon aturan na denggan na tau pasangapon goarmu pasu-pasu masa dok huriaon dohot akka ulaon na masa dison pasu-pasu masa sude ama ina akka duli-duli dohot anak boru rodi dak danak akka namar sikola mangguruhon hatam akup ni sailehon mana patau hon hanguluan nami jala say padao mana sana tau mangago hami. Ali Tuhan, saya si maroham, saya tak mahami hinorhon ni denggan ni basam, ditiki hagugutan ni sahit namasan waing COVID-10 sia narotu portibion, unanguhumi hami hobbar tumurukmu. Asimaroham di saluh nama balu, dohok dia kada anak na sopot somarama somarina. Tak masaluhut na pugus na marsahit rodiakan na naing mate dohok na marsak binahen ni soroniari
Ho ma ale Tuhan Jehovah amanami dohot pangodian nasida. Ai hodo si pangulu hajol maon. Atong sai padu ngomahami sasudena. Asa unang di paoto to si buli si hami. Alai pamonang mahami maralohon rohanami na jahati. Asa tar pabongot ho hami tuhara jauh muda di banua gijangi. Sayolo ima pangiduan nami ali Tuhan Jehovah marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami na terpuji rap dohot ho dohot todi porbadia rodi saliling nililing na amen ali amanami na di banua gijang say pinarbadia magoarmu say ro maharajaonmu say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehom matuhami sadarion hanguduan siap hari se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami unak kami togi hotu pangunjunan palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disondakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tu todim. Sahat ma puji-pujian di Tuhata, naung mengalosita saur sadarion di permingguan nabadia jala di pasu-pasu Tuhata mahita, di son, di bagasta, dohot di ngolu siganupari, mulak mahita di bagasan dame. Selamat hari Minggu.